Chaim chéin agus PR Pat an le bhuile ar son sanas I dhéanamh. Coie sin tíimechil na buchan, dhé sin ribécan ceol agus cai sin chun an taistála, ar son an sanas a dhéanamh, obviously. Hello, bhfuil sé bhíor chaall? Hi. Hallo, has sin lára an taistála? Ha mí sé dhéanamh sanas ar a chun. Well, seo é. Bó mór, éire, has sin éilín íre. Ó bhóh! Anáte aragus a gháil, cai sin a réitcinn taistála go mór, ar son bécan ein amach na dhéan. Fis gur maith bhfuil duine, mí sé Ryan, seo taistála go mór, stéiste agus an 8 bliain dé, agus de fiad taistála As go an taistála réitcinn ba mé ar son sanas a dhéanamh gaibhsan. Ach, an uair sin thuair mí fálaach an tuis go bé, ha ag grácht. Ach a té a cóiste chrúm, déimi dú an té a dhéanamh taringach gan oicrí. Uisge-Teatha, Teatha. Uisge-Teatha.